Nah, hari ini untuk mambuek kristik, awak mulai dari manggaris kain samo mamotong kain. Baa caronyo untuk mamulai kristik dari, nah, untuk mamotong kain iko harus pakai guntiang samo manggarisnyo pakai pulpen yang bisa dihapuih. Jadi, kalau dicuci atau disetrika, garis-garis yang awak buek tu bisa hilang. Jadi, ndak payah awak beko untuk manggambar lai. Nah, partamo, awak dapek gambar tadi ukuran yang 77, tingginyo 70 kotak samo lebar ka bawah, tinggi 70 kotak dan lebarnyo 70 lo. Jadi, 70 kali 70. Jadi, di siko wak sisoan 5 senti atau 10 senti di pinggir-pinggir, di pinggir-pinggir 5 senti dan di pinggir yo 5 senti lai. Jadi, wak ukur 5 senti. Iyo. Yang dibutuhkan ciek lai adalah, apa, meteran. Tapi pakai penggaris bisa sabananyo. Penggaris tapi wak ndak punyo, jadi pakai meteran. Nah, di siko dipilih lo 5 senti. Kan lah 5 senti. Cukup 5 senti aja sih sabananyo. Samo di siko 5 senti. Nah, di siko. Beko dari siko, wak mulai hituang per 10 kotak dan awak garis. Oh, mulai dari siko, wak hituang per 10 kotak. Siko. Di, ke siko 5 senti, ke siko 5 senti. Ya, itu kok ndak pernah dihapus, dicoret, soalnya kan bisa dihapus. Oke. Oke, hitung ciek-ciek. Kalau wak buek garis sampian yang dari tadi. Pakai garis jangan bagus sih, kencang. Iko lebarnyo apa? Nah, dapek kain sagede sagadang ko, dan lah bisa untuk dibuek, untuk manyulam. Ya. Nah, beko awak buek yang sulamannyo lai. Dah. Yo, kalau untuk apa, marapian pinggir-pinggirnyo ko bisa dijaik obras atau ndak dikasih apo, api, dianuan ka api, kayak gitu. Jadi biar dia ndak tabuka-tabuka jahitannyo. Oke, makasih. Oh, beko awak buek untuk baa caro manyulam manangnyo aja. Oke, makasih.